Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Pasar Grosir Channel yang akan terus mengupdate di setiap harinya harga-harga sayuran di Pasar Grosir Ngronggo Kota Kediri. Langsung saja, di sini ada sawi putih. Sawi putih sekarang nggak turun ya. Kalau untuk yang masih kotor, masih ada yang hijau, itu di harga 3.000 sampai 3,5 per kilonya. Beli minimal satu sak. Kemudian untuk pare masih murah di angka 2,5 yang paling besar. Kalau yang biasa di angka 2.000 sampai 1.800 per kilonya. Beli minimal satu kresek ada 15 kiloan. Lanjut untuk timun berbi sekarang mahal teman-teman, di angka 4.000 per kilonya. Untuk timun berbi yang BR timun saja sekarang 2,5 teman-teman. Timun mulai melonjak tinggi. Kalau untuk terong masih di angka 2,5 sampai 3.000. Agak turun ya. Kemarin itu di angka 4 sampai 4,5. Bisa dilihat di video yang sebelumnya ini, hari kemarin. Untuk timun yang besar seperti ini di angka 4.000 teman-teman sekarang. 4.000 per kilonya. Mahal. Karena stok sudah mulai menipis, akhirnya harganya agak naik dikit. Untuk jagung stok melimpah untuk hari ini teman-teman, agak mahal, agak murah. Tadi dapat harga 1.700 sampai 1.800 per kilonya. Nah, yang ini itu yang besar ya. Kalau yang BR masih di angka 1.200 1.300 per kilonya. Untuk blonceng masih di angka 1.500 sampai 2.000 teman-teman. 1.500 sampai 2.000 per bijinya. Bijian kalau bonceng. Lanjut untuk pakcoy masih hancur minah di angka Rp1.000 per kilonya. Rp1.000 per kilo, satu kresek itu biasanya diisi 10 sampai 15 kilo. Satu kresek putih itu. Lanjut untuk buncis masih murah di angka 2.500 per kilonya. 2.500 itu sudah yang paling bagus ya, bukan yang jelek. Kalau yang jelek ya tinggal 1.500-an, tapi nggak payu kalau sudah murah. Untuk tomat masih murah, yang spek seperti ini beli saksakan berada di angka 10 kiloan itu 3.000. Kalau beli ecer 2 kilo up sampai 5 kilo, sampai 3 kilo itu di angka 4.000-an. Lanjut untuk ubi jalar atau telo rambak di sini 5.500 per kilonya untuk yang paling besar. Kalau yang BR masih di angka 3.500 per kilonya. Untuk gobes agak mahal, yang bungkusan kresek itu 15 kiloan, itu per kilo kena harga 5.000 sampai 5,5. Untuk gobes hari ini cukup mahal ya teman-teman, biasanya 3.000 3.500. Untuk bawang putih masih di angka 35. Kalau beli saksakan di angka 34 33 boleh itu, tapi sudah bersih ya teman-teman. Kalau kotor beda lagi, selisih 2 sampai 3.000. Lanjut untuk cabai hijau besar di angka 15.000 13.000 sudah dapat. Untuk cabai hijau besar hari ini murah teman-teman, cabai hijau besar. Lanjut di sini ada cabai merah besar di angka 20 sampai 23.000 per kilonya, itu untuk harga ecer. Kalau beli banyak di angka 20.000, ecer ya 23.000. Untuk asmoro, cabai kecil asmoro ini di 32 sampai 33, turun lagi ya. Kemarin itu 36 sampai 37 loh. Sekarang tinggal 33 32. Kalau cabai itu tidak bisa dipakai pakem, setiap hari pasti berubah. Untuk bayam di angka 2.000 sampai 2,5 per kilonya. Masih kelon ya, bukan bongkoan bayam. Kalau yang bongkoan nanti kangkung. Simak saja sampai selesai. Lanjut di sini ada kenikir di angka 3.000 teman-teman. 3.000 per kilonya untuk kenikir hari ini. Kalau itu sudah yang paling bagus ya, beli minimal satu bongkok. Kangkung di angka 5.000 per bongkok. 5.000 per bongkoknya, murah untuk yang biasa. Kalau yang ngaran di angka 15.000 2 bongkok.
Lanjut sawi masih di angka 3.000 per kilonya, agak mahal teman-teman, 3.000 per kilonya. Tadi ada yang jual bongkokan 15.000 per bongkok tapi agak jelek. Untuk seledri masih hancur mina di angka 5.000 per kilonya, itu untuk harga ecer. Untuk harga ecer, kalau untuk harga beli banyak beda lagi di angka 3,5. Kemudian pre di angka 12.000 sampai 13.000. 12.000 sampai 13.000 per kilonya untuk pre hari ini. Kalau untuk seledri di angka 12.000 sampai 13.000 teman-teman. 12.000 sampai 13.000 per kilonya untuk pre hari ini ya. Kemudian lanjut ada gambas 2.500 per kilonya untuk gambas hari ini. Kalau yang BR di angka 1.500 per kilonya. Gambas sangat murah, hancur-hancuran. Cabai lalap kecil di angka 12.000 per kilonya. Murah karena kalau cabai merah maksud saya cabai kecil yang merah itu turun ya, cabai lalap juga ikut turun. Kemudian untuk ini kacang mahal teman-teman, sekarang 5.000 per kilonya, agak mahal untuk kacang hari ini. Lanjut di sini ada bungkul kotor di angka 2.500, kalau yang bersih di angka 4.000 per kilonya. Untuk bungkul ini agak lama ya murahnya, biasanya seminggu, ini hampir 2 minggu sudah murah. Kemudian untuk bawang merah besar di angka 28 sampai 30. Terima kasih.